Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, daꞈ biˇ ve bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, August ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Kawˆ puiˉ chehˇ sheˍ laˇ. Kawˆ ve nyi ma chi aˬ laˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ le le hk'aw lo ca cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui pa vaiˇ chehˇ ve, pa liˇ lo chehˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o le, naꞈ uˉ te daꞈ ve, daꞈ hk'oˆ te daꞈ ve, chaw k'oˆ oˇ k'oˆ te ve, oˇ guiˇ toˇ leh mehˆ meuˇ naˆ-e ve gaˬ la htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui chi tawˍ awˬ lawn tsuhˇ awˬ lawn teˇ k'oˆ daꞈ ve le. Tawˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e te k'oˆ daꞈ k'o lehˬ, oˇ zuhˇ mehˍ meuˇ chehˇ leh na ve ceˇ mehˍ k'oˆ daꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ baˬ lo tawˆ-e leh, a shu yawˇ ve aˉ k'aꞈ ko caˉ lo tawˆ-e leh, miˬ chaˇ awˬ yaꞈ-e leh tzuhˇ piˉ tuˬ ceh kaꞈ kawˆ ve pa taw, aˉ k'aꞈ lo ceh chehˇ leh, le ko caˉ k'o chehˇ leh tzuhˇ piˉ baˬ ve, peuˬ k'o kaˆ cuˇ shiˍ hkawehˇ te leh aˉ hk'aw k'awꞈ g'euˆ k'oꞈ-e ve, laiˉ haˉ cawˬ ve, kawˆ ve le maˇ mawˬ ve, kawˆ ve k'oˆ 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 leh kawˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui pa vaiˇ lo g'a liꞈ guiˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ guiˇ ve awˬ ti chi pa vaiˇ teˇ hk'aˆ liꞈ guiˇ ve awˬ ti chi awˬ mawˇ shiˍ hteˆ tawˍ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ awˬ tawˍ k'oˆ kuiˬ yoˬ le. Hkawˇ meh cehˬ lonˉ cawˬ ve chi teˇ hkui yaˇ miˇ, liꞈ peu yaˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ bawˬ daꞈ te ve awˬ hk'oˆ pehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, bawˇ shiˍ htaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ. Yaˇ miˇ awˬ tawˍ oˇ ve htaꞈ liꞈ guiˇ ve, liꞈ guiˇ liꞈ guiˇ leh, mehˆ meuˇ naˆ leh mehˆ meuˇ naˆ te leh k'oꞈ-e yoˬ teˇ laˇ gaˬ k'o lehˬ, hk'aiˍ ve teˇ caˆ k'oꞈ-e tuˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, bon yehˬ lonˉ ve awˬ hawˉ, awˬ cawˇ yehˬ na paˉ a pfuhˇ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ ve. A pfuhˇ cehˬ lonˉ kaꞈ le, awˬ k'aˉ awˬ hpaꞈ kaꞈ peh leh naˆ hoꞈ k'ai ve oˇ gaˬ k'o, naˆ hoꞈ k'ai ve k'o oˇ ve chi, k'aˍ liꞈ hk'e ca cawˬ ve pa taw oˇ gaˬ k'o mvuhˇ haw kaꞈ k'awꞈ meuˇ a laˇ k'o, htoꞈ ma k'oˆ daꞈ leh oˇ kaˬ lo chi tawꞈ cawˬ ve mehˍ. Neˇ chehˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ k'oˆ daꞈ k'o, oˇ kaˬ lo k'oꞈ-e tuˬ ve kawˆ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve pa taw, liꞈ hpu cawˇ caꞈ hk'aˆ yehˬ teˇ caˆ k'oꞈ k'o k'oꞈ-e, maˇ k'oꞈ-e k'o nawˇ bon yehˬ vuiˇ suhˍ ve teˇ caˆ g'uiˇ taˆ k'o g'uiˇ taˆ-e. Chi awˬ kaˬ lehˉ ve teˇ caˆ leh k'awꞈ la teˇ pawˆ k'o lehˬ, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o mehˆ cuˉ keu leh ceuˉ g'uiˇ-a ve yoˬ le. Htoꞈ ma pa taw le, kawˆ ve, yaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ yawˬ jaˇ leh yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ co-e kawˆ aˉ taˍ ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ nehˬ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ leh pa liˇ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ kaꞈ le, shinˉ nyi shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o guiˇ k'o coˇ hk'aw tawˍ k'oˆ k'awꞈ cuˇ yehˬ, guiˇ ve cuˇ yehˬ awˬ paˇ k'awꞈ chaw tuˍ hpfuh kaꞈ cawˬ ve naˉ. Liꞈ guiˇ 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 k'o mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na-e k'awꞈ k'awꞈ la ve, mehˆ meuˇ na mehˆ meuˇ na hoꞈ laˇ k'o, pa liˇ hk'aˆ chi sha caw paˉ leh hk'aw hk'oˆ paˉ k'oˆ ve awˬ kaꞈ chi, oˇ htaˇ k'o maˇ caˉ daꞈ. Vaˇ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, k'aˍ liꞈ lo naˍ k'oˆ cehˬ cawˬ ve, naˍ k'oˆ cehˬ oˇ ve geh lo htoꞈ ma cawˬ le k'o, teˇ hkui teˇ hkui tawꞈ mawˬ hk'e jaˇ ceˇ mehˍ, tawꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ k'oˆ ve le. Naˍ k'oˆ cehˬ awˬ hawˉ k'o naˍ bawˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve pa taw kawˆ ve oˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, mehˆ cuˉ leh ceuˉ g'uiˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw hk'oˆ bon yehˬ k'awꞈ g'uiˇ taˆ-e ve teˇ hpaˍ te taˉ ve htaꞈ dawˇ nyi ve, dawˇ nawˇ la ve, kawˆ ve k'oˆ ve, yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ yawˇ hk'aw dawˇ dawˇ kawˆ ve, yaˇ nehˬ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ yawˇ hk'aw dawˇ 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 kawˆ ve, yaꞈ nyi chaw mawˇ hpehꞈ la leh shiˍ laˇ htaˇ, kawˆ aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ chaw maˇ heˆ heˆ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, g'uiˬ yawˬ tuˬ tiˉ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw mawˇ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ loˍ sheˍ laˇ, kawˆ puiˉ-a sheˍ laˇ, kawˆ cawˇ sheˍ laˇ, kawˆ ve nyi ma ngaˬ hui geh cawˬ cawˇ laˇ. Oˇ ve awˬ lawn chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw maˇ shiˍ k'o, maˇ na g'a k'o, hkiˉ ve kawˆ ve chi cawˬ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ ve awˬ ceuˬ yaꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, kawˆ puiˉ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve hk'e le kaꞈ k'ai ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Kawˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh haꞈ haˉ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ nyi sheˍ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kawˆ ve hkiˉ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. A shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Oˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ chaw, haꞈ haˉ ve teˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ baˬ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, 22 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 suhˍ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve. Chi pa taw nawˬ kawˆ puiˉ ve ceh ceh k'o, nawˬ bon kanˉ te ve kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve kaꞈ g'a cawˬ piˇ tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve kaꞈ g'a cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ kawˆ taˇ hkiˉ taˇ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ la ve pa taw maˇ kawˆ puiˉ ve, maˇ hkiˉ puiˉ ve, haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 27 ka naˉ 57 leh 61, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 42 leh 47, Luˉkaꞈ liꞈ 23 ka naˉ 50 leh 56, Yoˇhanˬ liꞈ 19 ka naˉ 30 leh 42. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ to taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ htehꞈ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ a leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ haˆ hkiˉ ve, kawˆ ve, faˍ ve nyi ma cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ yawˇ gu a ve yawˇ ve tuˍ hpfuh lo tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw ca faˉ maˇ g'a-o, ca yuˬ tiˍ maˇ g'a-o. Chi pa taw Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai leh Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ ca lawˬ yuˬ ve, Ngaˬ ve tuˍ hpfuh htaꞈ tuˍ piˇ a k'oˆ ve k'o, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh hk'a gaˬ kaꞈ k'ai leh ca lawˬ yuˬ haˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ la ve tiˉ maˇ heˆ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh hk'a gaˬ kaꞈ loꞈ e gaˬ ve, yawˇ ca lawˬ yuˬ ve kaꞈ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ piˇ leh, paw hkuˇ lonˉ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yonˍ g'a ve k'oˆ ve pa taw, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw pehˆ pehˆ ve nga nga e ve chaw maˇ heˆ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh kaꞈ meuˆ daꞈ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Gaˍliˍlehˇ chaw laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hkiˉ taˉ ve, yaꞈ taw taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ca lawˬ yuˬ taˍ ve kawˆ ve hkiˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon hkiˉ ve kawˆ ve nyi ma k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon paw sha ve aꞈ, aˉ yaˇ aꞈ, kanˇ paˆ pa taw, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, maˇ yeunˇ haˆ maˇ k'oˆ haˆ maˇ yaw haˆ sheˍ k'o, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ geh henˇ yuˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ le haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ yaꞈ taw ve kawˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh a ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ hpaw mehˉ peuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn k'awꞈ maw piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaw vaꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ chi k'awꞈ tawˆ la leh chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ 120 g'aˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ g'a laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw chi Gaˍliˍlehˇ chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ g'aw nyi k'o, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ hanˉ la ve le k'oˆ ve chi hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la htaˇ, k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, kawˆ puiˉ ve nyi ma mehˉ k'ai ve yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve ceh ceh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ kawˆ chehˇ sheˍ laˇ? Aˬ htoꞈ ma ve kawˆ ve le. Maˇ mawˬ jaw ve, maˇ kaˇ jaw ve, mvuhˇ haw hk'aw yaw guiˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ chehˇ ve laˇ? Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shu aꞈ hto maˍ piˇ tuˬ nawˬ yaꞈ taw chehˇ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon nawˬ yaꞈ taw chehˇ sheˍ laˇ? Nawˬ kawˆ chehˇ sheˍ laˇ? Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ haˆ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, kawˆ puiˉ ve kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve k'o, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui kawˆ puiˉ ve nyi ma kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon a shaꞈ taˇ haˆ htaˇ gaˬ haꞈ haˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw kawˆ puiˉ ve nyi ma, kawˆ cheˇ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kawˆ puiˉ chehˇ sheˍ k'o, nawˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ chehˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shaꞈ teꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh leh, haꞈ pehnˇ ve biˇ la piˇ-a. Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ la piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw mui teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve biˇ ve leh Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kawˆ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma, Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve pa taw, hpehꞈ la biˇ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ tawˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve pa taw awˬ bon g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve hk'e, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Awˬ ha hpu shiˍ hk'a sheh k'ai laˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ lo ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ mvuhˇ yeˬ g'a ceˇ meuˇ la ceˇ yaˇ ngaˬ k'awꞈ jaˇ yaˇ. Suhˍ cehˬ hawˉ cehˬ cawˬ paˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaˇ ngaˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a vaˇ tuˬ htaˇ ngaˬ g'a te ca chehˇ ve yoˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ k'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ bon la tuˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a mawˬ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve leh kawˇ tuˬ k'a peu-eˬ htaˇ meh k'ai piˇ ve, jawˇmawˇ ve dawˇ la k'o, awˬ hawˉ lo ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, ngaˬ bon dawˇ sha haꞈ leh k'a biˇ cawˇ ve, venˇbaˆ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw k'o ngaˬ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, hteˇ ve yaꞈ k'aw htaˇ ngaˬ ca te maˇ g'a. Oˇ htaˇ ngaˬ k'o dawˇ ha tuˬ ve k'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ g'a vaˇ kuiˬ htaˇ ngaˬ ca chehˇ ve yoˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ k'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ bon la tuˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a mawˬ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve leh kawˇ tuˬ k'a peu-eˬ htaˇ meh k'ai piˇ ve, jawˇmawˇ ve dawˇ la k'o, awˬ hawˉ lo ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, ngaˬ bon dawˇ sha haꞈ leh k'a biˇ cawˇ ve,